Ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai Dega News kơ ană ƀuôn sang ta tui duah, tui tơña kơ bruă. Yua anŭn ră anai gơmơi tui kơ pô kơ bưp ayŏng kơ anai lĕ, jing ñu phrâo truh, ñu lĕ mơ̆ng Việt Nam. Yua arăng tơjuă yua tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng arăng tui kiaŏ mă ñu, lĕ ñu đuaĭ pơ anai lĕ, ñu ka ƀu pơdah rup ôh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, gơmơi či pơdah rup ñu, ră anai lĕ ñu lăng đuaĭ kơdŏp, laih dơ̆ng tơña kơ ñu, yua hơget ñu rai Thái anai, laih dơ̆ng mă ƀuôn sang ta tui hăng ñu lĕ. Hơnai arăng či tui mă lu, tơm ƀing hmâo sang krư̆ laih. Yua anŭn ayŏng, kâo kiăng tơña ih biă, ih ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui kơnuk kơna Yuan anai lĕ, tui ñu ƀuăn grong ñu họp kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu lĕ či mă abih ƀing sang krư̆ hiư̆m pă tui ih ƀuh. Sĭt yơh, kơ tui kơ ta lĕ ƀuh hăng bruă ƀing ñu ngă anai. Anai yơh ta kiăng ăt duah mơ̆ tơlơi rơngai ta, tơlơi đaŏ ta, laih anŭn rơngot tơlơi rơngai ană mơnuih ta pô. Samơ̆ tui kơ ƀuh anŭn Yuan ñu ngă sat biă mă yơh, ană čư̆ čan ta. Tơjuă ngă sat, hơnai ñu ƀuăn kơ mă kơ ƀing phrâo glăk sang war, sang krư̆ dơ̆ng. Yơh, brơi ƀing ta hiư̆m pă. Yua lĕ Ơi Adai lu, kơ ta thâo gir. Yua kơ ta ƀuh đah laih, ƀing anŭn ñu ngă sat ta biă mă. Pơ tui ră anai ƀing ană ƀuôn sang ta anai ƀing đa 10 thŭn, đa 17 thŭn. Đa 6 thŭn, đa 5 thŭn ñu dŏ plơi pla anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tơdah hă. Ñu ƀu pơmĭn ôh, đơ kơdŏp pơhma, ƀôdah pơpă hiư̆m pă, tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu či mă hơget ñu kiăng ngă dơ̆ng. Yơh, tui ta ƀuh anŭn, ñu mă laih ta, laih ñu krư̆ laih ta. Ană gơ̆ đu laih, anŏ ta lĕ anŭn, thŭn krư̆ ñu. Samơ̆ ră anai ăt ñu dŏ sem dơ̆ng, duah dơ̆ng kiăng mă dơ̆ng. Lu yơh ană plơi pla lĕ ƀôn ta ayŏng adơi ta dŏ mơsŭk tŭ ană, lu kơ tơlơi ană tap, laih blan, glăk ƀu sang, ană ƀu hmâo sơhuă, ană ƀơ̆ng ôh, wơ̆t kơ hua dai, glai klô. Pô plơi pla lĕ ƀôn, ñu mă abih mơ̆n, sua abih mơ̆n. Ană jai ta ră anai ƀu hmâo dơ̆ng tah, ta lĕ tơlơi hơdip dơ̆ng. Ƀơi ta lĕ či dŏ, lĕ plơi pla lĕ ƀôn, dŏ tơjuă nanao, nanao, nanao. Yua anŭn bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tui ih krăp lăng tơlơi asăp tui ayŏng adơi gơmơi anai ruă ruê kơ tơña. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Anai ñu ƀu djơ̆ sa čư̆ sê ƀôdah Gia Lai ôh, abih bang mơnuih yơh. Tui ñu ta kiăng ƀuh mă. Anŭn yua kơ kâo kơ mơnuih phrâo dŏ ƀu Việt Nam dih kâo phrâo đuaĭ rai pơ anai anŭn. Sĭt kơ ƀuh lĕ, ƀu hmâo lĕ sa anih ôh. Wơ̆t ta lĕ Gia Lai ta, Dak Lak ta, ƀôdah Kon Tum ta, laih Lâm Đồng ta, Dak Nông ta. Arăng sua, arăng mă sel yơh, anŭn dum kơ anŭn ta lĕ lŏn ană, sua ka ană Jrai ta, hua dai ta. Tui sua, tui mă tui yơh, anŭn yơh ta ƀuh tui mă ană Jrai ta anai, ană tap tui mă yơh, ih ƀing ñu ană ta. Pơ tui hăng ñu lĕ, hăng ñu ƀuăn, hăng ƀing kơtrĕč ƀuăn hơgŭm. Ñu lĕ lŏn čar tơpơngư ta lĕ, mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, ñu djru abih yơh ñu lĕ. Brơi vay vốn sổ đỏ yăm nghèo ñu lĕ hmâo mơ̆ hŏ. Tui hăng sơkai Nguyễn Phú Trọng anŭn lĕ hăng sơkai Trần Đức Lương hlâo dih, laih dơ̆ng Trần Đại Quang, tơpơnưng Trần Đại Quang ka pơdjai ôh. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn grong kơ ană ƀuôn tơña ta ñu ngă sang mŭt ba tư ñu lĕ. Samơ̆ tui plơi ih dŏ anai, anai tơm pluh boh sang ñu ngă sang mŭt ba tư anŭn. Sĭt yơh, ăt hmâo mơ̆n ñu ngă. Ta lĕ sang anŭn hrup ta lĕ tao pơtô ôh. Net đê, ta lĕ anŭn jan sai, jan gĕt gĕt, ană gơ̆ ñu kra pin ôh thâo dŏ ôh. Ană gơ̆ lĕ, ană plơi pla gơ̆ lĕ, mơ̆n ngă gĕt sang anai ôh thâo dŏ anai, jan dŏ sai, jan dŏ koh. Kơ ta ngă sang anai kiăng kơ ană plơi pla thâo dŏ. Hiư̆m pă ñu ngă anŭn sang anŭn ană plơi ôh thâo dŏ ôh. Lu răm, lu čah đôč. Pơ sang anŭn mŭt ba tư tơdah ta tĭng nua prăk ñu lĕ tơm lĕ. Nua prăk tơdah ta ngă ta pô. Thâo lĕ, tui ta lĕ ta hmư̆ kơ arăng laĭ anŭn sang anŭn mŭt ba tư anŭn, ñu hmâo mơ̆n 25 triệu. Samơ̆ ñu kra ƀu kruh ôh nua anŭn. Ñu kra mă ta lĕ anŭn 25 triệu. Anŭn đôč dôm anŭn jing ta lĕ thâo ƀuh tah. Anŭn yơh jing sang ñu thâo hiam ôh, jing ta lĕ thâo dŏ ôh. Bơni ih lu yua anŭn, kâo wơ̆t kâo pô kâo ƀuh mơ̆n lĕ sang mŭt ba tư kâo nao kơ plơi Sur. Plơi Sur A. Sang mơ̆ meh, mơ̆ meh kơ djai lĕ mơ̆n anai. Sang anŭn anet biă mă yơh, dah ta tĭng prăk Việt Nam tăm lĕ ta blơi ană ñu, ta blơi samăng ta pô. Čuah ta pô, abih bang anŭn nua prăk mơ̆n anŭn añ jư, tơ anŭn 3 triệu, anŭn 4 triệu. Năm 2020, 2017 anŭn. 2007 kâo klĕ sang krư̆ kâo nao. Kâo ƀuh anŭn, dah kâo pơkă sang anŭn tơ 3 triệu tơ anŭn yơh. Kĕč ñu pô kơ anet mă lĕ tơm trăm, tơm mét vuông đôč lah. Yua anŭn anai met wa, ih ƀuh yơh, ñu lĕ djru kơ ană ƀuôn sang ñu ƀuăn grong lĕ ñu mă mơ̆ng thŭn 2019. 2009 dih. Ñu lĕ truh 2020 lĕ, ñu lĕ ană ƀuôn sang pơdrŏng abih ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi rin ôh. Tui anŭn. Pơ tui ih ƀuh ră anai ƀing Yuan ñu dŏ ƀôn sang ta lĕ hăng ñu anŭn hiư̆m pă. Ƀing Yuan ta hăng ñu anŭn hlơi pơdrŏng? Yơh, tui ta ƀuh biă mă ră anai anŭn. Yuan ñu mơ̆ng ta, ñu rai, ñu dŏ pơ plơi pla lŏn ƀôn ta, dŏ pơ Tây Nguyên ta. Samơ̆ anŭn glai klâo ta geh mă abih lĕ. Ƀuh ană plơi pla ră anai, ană tap biă mă. Ƀu hmâo seh wă, ƀu hmâo ană ƀơ̆ng ôh, yua kơ ñu sua abih yơh lŏn ană. Ană Jrai ta, ñu hơdip mơ̆ng jĕ bruă mă hua đôč, ñu ƀu thâo hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ grô ôh. Tui kâo ƀuh anŭn ră anai, ană biă mă yơh, ană Jrai ta, ană čư̆ čan ta. Bơni lu. Yua anŭn dơ̆ng pơ ră anai hă anai ƀing kơnuk kơna hăng ƀôn sang ta ră anai lĕ, pơ ƀing tơpul đaŏ kơ ană ƀôn sang ta hă anai hiư̆m pă? Tơ mŭt anai rĕ mơ̆ hăng kơnuk kơna ƀôdah ană ƀôn sang ƀu kiăng mŭt ta ƀing ñu ta anai. Tui ta ƀuh anŭn, ta lĕ anŭn, tơlơi đaŏ ta ră anai anŭn. Kiăng lĕ kơ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, kơ tơpul hlơi tui gah ñu anŭn, ñu brơi mơ̆n tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ñu wai lăng. Tơpul ta kiăng kơ ta lĕ anŭn mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆ng sang Ơi Adai ta anŭn. Kiăng kơ ta lĕ anŭn wai lăng pô ta, kiăng kơ ta lĕ dơ̆ng drak djŏp ta hơget anŭn mơ̆ng sang Ơi Adai pô ta. Samơ̆ ñu sa jing ƀu djơ̆ pô đaŏ ôh, ñu kiăng git gai mơ̆ng sang Ơi Adai anŭn. Bruă anŭn jing ta lăng ƀu djơ̆ ôh. Anŭn hă? Pơ ră anai hơpŏh plơi anŭn hmâo mơ̆ hă, hơtŏh pô mơ̆ng sang kiăng tơ kơ Yuan, đaŏ gah Yuan, kiăng kơ rê. Tui kơ gah mơi anŭn, ta lĕ anŭn, tơlơi đaŏ kiăng tui kơ gah Yuan anŭn, ñu ƀiă lu đa tơlơi đaŏ, đa lĕ kiăng duah tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ pô ta sơsel lĕ. Kiăng kơ rê tơ pô ñu kiăng. Kiăng kiăng kơ pô, wai lăng pô đơi. Pơ tơlơi đaŏ ta, ta ƀuh anŭn ƀing Yuan ñu hăng ană Jrai pê ta tui ih ƀuh mơ̆ng hlâo truh ră anai anŭn Yuan, kơtŏng sô Yuan ñu, ñu yap ană Jrai pê ta lĕ dân tộc thiểu số ñu yap anŭn yơh. Pơ dân tộc thiểu số ƀing ñu dân tộc đa, dân tộc đa số lĕ ñu. Pơ ƀing đaŏ Ơi Adai ih tui ih ƀuh ră anai ih pơkơnăl lăng. Ƀing Yuan hă đaŏ lu ƀôdah ană mơ̆ng tơña ta đaŏ lu? Tui kâo ƀuh biă mă ñu anŭn. Ană Jrai ta yơh, đaŏ lu biă mă, đaŏ Ơi Adai. Pơ dah ană Jrai ta đaŏ lu yơh. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă lĕ ñu mơnuih lu ñu hmâo đaŏ Ơi Adai lĕ ñu nao wai lăng ta lĕ. Ta ƀu thâo, yua kơ ñu anŭn ta lĕ anŭn, hơget ta lĕ anŭn. Ta ñu hmâo lu tơlơi, ta hŭt pơham ñu tơlơi ƀlŏr ñu jing ta lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo lui ôh. Ñu ƀu kiăng ôh ta lĕ anŭn tơlơi hiam, tơlơi mơak. Ñu ta yua nao tơlơi ƀlŏr ñu, tơlơi plĕč ñu anŭn yơh, ta năng ñu ôh gưt nao tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih kơ sa čô pô ayŏng khua anai lĕ ñu rai mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta dih, đuaĭ kơdŏp arăng kiaŏ mă, kiaŏ pơdjai, dih truh pơ čar Thái anai. Yua anŭn ñu ƀuh kơ lĕ pĭ păng. Dŏ sang krư̆ laih, arăng dŏ iâu anai pơ să, iâu pơ huyện mơ̆, iâu čăm ƀing. Lu lu kơ ană ƀôn sang ta ñu tui duah tui mă anai. Tui lăm hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi lĕ jing lơ, mă mơ̆ hrơi lơ 6. Tơm brơi lơ 7 anai lơ 8. Pap ñe. Anai lĕ jing lơ 12. Mă mơ̆ng lơ 11. Arăng iâu họp ƀing să anai yơh. Iâu họp lĕ anŭn kiăng mă ƀing mơnuih mơ̆ng tơña ta lĕ glĕ sang krư̆ lĕ ñu. Iâu să či mă tơ mơ̆. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi anai yua hơget lĕ ñu mă kơ ană ƀôn sang ta sa. Dua, laih dơ̆ng ñu kiăng ngă mơ̆ng jrao ñu kiăng pơdjai abih jing ană ƀôn sang ta. Ƀu brơi ta thâo krăn Ơi Adai, ƀu brơi ta hmâo tơlơi gum gôp ôh. Anai lĕ jing lơ 12, blan 8. Mơi pơdah kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng tơña ta lu anih wơ̆t Čư̆ Sê, wơ̆t Gia Lai, wơ̆t Kon Tum, wơ̆t gah Phú Yên, đa kơ lu anih. Anŭn yơh mĕt wa ƀing ih krăp răng lăng, răng ta ih pô lŏn ala ih, hma pơdai ih, mŏ ană ih, laih dơ̆ng ñu ƀu lui sam tat lĕ kơ ôh. Yua anŭn kâo bưp ayŏng kơ anai lĕ sa tơlơi yôm phăn ñu pơdah pih păng ñu ƀuh tơlơi hơdră. Laih dơ̆ng kơ mơi kiăng mă hăng tơlơi pơhing. Brơi ƀing anih mă bruă. Laih dơ̆ng kiăng tui duah tui tơña. Tui kâo hmư̆ hrơi tơm brơi, gah ñu iâu anŭn, Alor Amin. Anăn mơnă ñu anăn Ma Sơn. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi pơhing, ñu mă mơ̆ng kring ñu dih, hmâo mơ̆ng đại sứ, mơ̆ng Sài Gòn dih. Mi, trŭn nao gah Phú Yên nao kiăng phỏng vấn ñu bia pơdŏp dih jing. Ƀu brơi tơm ƀing lĕ anŭn, đaŏ kơ ta anŭn, đaŏ ƀu mŭt tơpul ñu, ñu mă pơdŏp dih pơmơ̆. Pơ đa ƀing ană plơi anŭn ƀu hmâo đaŏ ôh, đuaĭ kơdŏp mơ̆ huĭ mơ̆. Huĭ anai hiăp tơm arăng huĭ công an čăm tah. Tui anŭn. Pơ tơlơi anai anŭn gah tui gah Čư̆ Sê, ƀôdah gah huyện Ia Grai anŭn ka ƀuh lĕ mơ̆, ka hmâo hiăp anŭn ñu lĕ mơ̆ ră anai. Dah hmư̆ anŭn lĕ anŭn ñu gih, tơlơi pơhing anai anŭn kâo sĭt dah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi kơ mơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai, Dega News, kơ ană ƀôn sang ta grăp mơnit mông grăp yơh ră lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Tơlơi hơdip ta grăp hrơi, tơdah ta ƀu tơgơ̆ng tơ̆ng ôh. Tơlơi soh sat Yuan mă lŏn ala. Tơlơi soh sat Yuan pơdjai kơ mĕt wa ayŏng adơi amĭ ama ta pô. Tơlơi anŭn lĕ jing ta ƀu hmâo jing sa čô mơnuih ôh. Yua ta hơdip lŏn ala anai, ih ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ta. Hă, ară mrăm ta ka pơpơjing Yuan ôh, hơbĕ phao ta ka nao prŏng tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng đưm đă hlâo Jrai ta pô anŭn ƀing ñu sa đôč, nao pơdjai, nao krư̆. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih, nao pơdjai ta ngă lŏm ta tơlơi soh sat ta ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih hmâo hmư̆ kâo hmâo tơña ayŏng anai lĕ, ñu hmâo ruai tui ih hmư̆ anŭn ƀu hmâo rơnŭk rơnua sa mơta tơkơt ôh. Ƀu djơ̆ sa čô ñu anai ôh, rai mơ̆ng gih kơdih. Lu hloh kơ anŭn dơ̆ng, dah bruă anai ngă kaih laih. Kâo ka ƀu lĕ ñu ană plơi pla đôč wơ̆t mơ̆ng anŭn chủ tịch anai, cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, kâo thâo ñu đuaĭ mơ̆n. Yua kơ ñu đuaĭ anai, ñu jing sa čô mơnuih ană Jrai pơ anai mơ̆n. Ñu lĕ ƀu djơ̆ Yuan ôh. Ră anai ñu tơ mă bruă kơnuk kơna Yuan lĕ ñu tơ ƀơ̆ng prăk. Abih laih bruă ñu. Ñu ƀu thâo hyu mă arăng, ƀu thâo hyu krư̆ arăng tah, mơ̆ng anŭn yơh. Arăng či mă ñu tơ ih jing. Tui kơ dŏ pơ anai lĕ, mơi găp hlâo dih ñu dŏ an ninh sĭ pô ƀing rơmah čit, laih wơ̆t mă kơ pô mơ̆n. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă, ñu abih sĭ arăng dŏng, arăng či mă ñu, ñu đuaĭ dŏ hrŏm mơi mơ̆n pơ anai, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ra ôh ƀing ih ayŏng adơi ah, mĕt wa, ƀing ih dŏ ƀơi lŏn čar tơpơngư dih. Hơnai Yuan lợi dụng ih, kơnuk kơna Yuan lợi dụng ih, čang či ih hmâo pran jua, čang či ih thâo čăm arăng, čang či ih ngă sat kơ arăng, yua kơ ih. Abih ih arăng, ih ngă sat kơ arăng lĕ, ñu lăng ih mơnuih mơnua, mơ̆ng anŭn ñu či mă, ñu či djai ih arăng yơh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông mơi pơdŏng đĭ, Dega News, krăp hrơi mông, krăp hrơi blĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă.